Wow, keren guys. Ini ada si burung pit ya yang lagi nangkring di atas pohon bambu. Ini pohon bambunya kelihatannya sudah kering ya. Hai. Sudah kering guys, tapi ini si burung pit lagi nangkring ya. Ada berapa ekor nih? Satu, dua, wis. Lagi menikmati udara segar ya. Habis makan kenyang, lalu dia sekarang lagi nangkring di atas pohon bambu guys. Wow, ini cukup luar biasa ya. Dan memang si burung pit ini cukup banyak populasinya di sini teman-teman.